Hai, jotono hambai. Tini Tripuri Dopha channel o haini hai kaisa program wng tongo. Obo khe belai khe important program, hinkhe belai khe khatungmani program, good news chini Tiprasa ni bagwi. Bukhuk Simla Debbarma hwnwi ani gana o tongo tabuk, bono chwng kok swnglainai. Hinkhe khulumkha Bukhuk Simla. Hinkhe tabuk, miya phro nini mungwi newspaper o flash wngkha je Simla Debbarma selected for National Handloom Award. National ni Handloom Award ni nwng select wngkha hwnwi nukha. Ye belai khe khatungkha, belai khe hambai hai chibai ma rw. Hinkhe haini bagwi tini nwng bai malaiwi tongmaliya, ma phaikha malainani. Hinkhe kisa nini porichoi, nwng kisa sai khwna rwgra di. Ani bumung wngkha Simla Debbarma, ani para ni bumung wngkha Joyram Sordar Para. Tamo para? Joyram Sordar Para. Oh, Joyram Sordar Para. Khe Simna digi na? Last Simna ta. Khe tabuk, nwng sikla kho ble na? Kaijaya kho? Bwswk jora rok porikha? Ang BA complete khaikha. BA complete. Bo college o pore? Women's College o pore. Women's College o. Bo year o pass wngkha na? 18. 2018 o na? Ta belai khe tongthokha chini borok rok bai emni te jotono si ri kwrwng na. Artist, jotono si artist hwnjago ba ri kwrwng tongo. Hai phano proper guidance kwrwi ni bagwi, mane chwng awareness kwrwi, consciousness kwrwi ni bagwi, guide khainai kwrwi ni bagwi chwng national award rok maya wng tongo. Joto se chini yak saphai se tongo na. Ye hai khe tabuk sabo guide khaikha national award manna bagwi? Chwng to cherai ni simi no joto no ri rok tangna rwngo, hwnkhe o ma'am song bai jogajog khai, ma'am ano help khaikha ta. Bo ma'am? Pardita madam. Oh, Pardita madam hwnkhe MD na? MD. MD nirok digini, Sankhola ni? Sankhola Handloom Cluster ni. Sankhola Handloom Cluster ni MD Pardita madam nono chubakha. Bono uko award ni bagwi apply khaidi hinwi bo bai no hai rilaikha. Belai khe madam Pardita no bo hambai, bono national award manrwmani bagwi. Teibo obo khe chwng chubalainai na. Nwng bo hai tabuk mankha ba nini next borok no chubai man. Khe tabuk nwng to mannai khe o national award mamani tamo tamo benefit wng kisa sai rw sita. Rang puisa rok bahai rok khe bwswk rok ma de man? Rang puisa rok mano hwn to khwnao. Bwswk man sai maya kho? Sir sao 2 lakh rok mano hwnwi ta. 2 lakh. Boni pore honorarium bo manai hi. Bwswk koi bosor ni pore? 8000 rok khe man tongnai amtwrwng. Koi bosor ni pore ba koi mas ni pore? Koi mas ni pore amo khai. Mase 8000. Hingke honorarium hisabe mase 8000 tei 2 lakh bo manai tei certificate manai. Hingke chwng achai phaikhe om hai mungsaswk mane bumung mannani kamai khaikhe bwswk success ya de na. Joto si rwngwi tongo, hai phano chwng kwlwgwi kwmangwi tongo. Hingke aboni bagwi nono je guide khainani bo hambai. Hingke tabuk nwng to kwrwng wngkha, hingke tabuk at present twma khai tong? Tabuk ang o handloom ni no kam khai tongo. Handloom bo jaga? Khaima khe to ang besi bak Sankhola, o Sankhola no khaio. Sankhola. Hingkhe tabuk khai ang bo thangsa Gulagati o kaisa. Gulagati ni cluster center tongo. A jaga o, o WSC ni hoite phwrwngna thangjak ta assistant hisabwi. O borok no, oroni borok? Oroni hoite no rohor. Oroni borok no roi rohor. Mane Weaver Service Center ni borok no bono Gulagati cluster center o rohorkha. Tabuk aro center o thangmani bwswk rok borok rw? Abo khai chwng 45 din khairikha hwnkhe 18,000 mannai ta. Oh, 45 din ni 18,000. Hwnkhe ani slai tei kaisa madam tongo, bo tei kaisa bisi mannai ta. Senior ba na? Ang khai assistant hisabwi se thango. Senior khe tongmani, nwng to tak kwtal siko wngkha. Hingke tabuk nini future obono twi de nwng thangsinai hinwi Obono twi no thangnai. Hingke emne te nwng oro Weaver Service Center o to khlai khna? 4 mas course de? Ang 1 mas se khaio. 1 mas course. Hingke boni pore khe si nwng apply khail hana? Bini pore khaino o chwng o assistant hisabwi rohorjak kha ta. Bro. Ang first wngkha o thaka Bishramganj o waisa phwrwngwi kha. Hingke 1 mas bai nwng swrwng pai kha cover khai? Ang swkang, swkang bo Sankhola o swrwngjak ba, Sankhola o swrwngjak ba. Swkang bo swrwngjak hingkhe oro 1 mas swrwng khaino mankha. Tabuk nwng next hwnkhe kuno kaisa swk job rok, mane textile of ministry department o job apply khaina rok hinwi uansuk tong? Khai mankha hingkhe bo khainai khe. Jodi no tabuk sujug rok mankha. Chini to diploma course rok tongo. Guwahati rok akono aro rok to nwng thanglak khana. Award si mai thang hai khe. Hingke aiphano nwng uansuk, mane kuno job o line o, o department o kuno job khaina rok hi uansuk de tong? Amo taka se sai maya ko. Naigina ta jodi no sujug mankha hingkhe khainai ta. Belai no hambai nono. Belai khe khatungkha. Hai phano Sunday rok hingkhe teibo chwng kaham khe welcome khaima khamu ta. Ang se nono welcome khaina muchungmani ta. Phung rok bai, akhorok bai khe oro hothat khai malai la hingkhe ba. Hingkhe tabuk nwng kisa sai khwnarwsidi chini borok rok takna kwrwng rokno tamo khaina nang, bahai khe khaina nang, mane just nini advice kisa sai rwsidi. Bisi ba hingkhe cotton ni khwtwng no ma taknai. Hingkhe abo kaisa phano mane bul wngya jat khe ma tago ta. Atiko lewi twrwk twrwk khai phano mane kaham khe takna nangnai ta. Khe kagoj potro rok hingkhe sabo ready khe rw, madam de, party. Hingkhe nini tabuk je joma rwjak rok to nwng to copy rok narwk tongna, nini risa rok narwk tongna. Nwng koita joma rwkha oro puila? Kangsa no ma rio. Oro khe kangsa rwkha? Oro ang kangnwi twi phaimani no, hingkhe hai phano kangsa bai no hinwi abono phaikha ta online. Oh, online. Abo bai no wngkha ta. Hingkhe tabuk haino hai chini sikla, nwng to tak phano sikla kho. Kwbangma future tongkho na. Hingkhe chini sikla rokno bo chini dopha, chini Tripura ha o sikla rok, takna kwrwng rok kwbangma tongo. Nwng borokno kisa bahai khe advice rwnai kisa sai rwgradi. Chini tak borokno ba chwng cherai phangchini simi no takna rwngo, hai phano chwng kuchugo kaimaya wng tongo, borok khaijakya ni bagwi jotono kaham khe takbai di hinwi identity mano, jodi no chini identity bo narwkjago. Chini bumung wngo. Hingkhe rang puisa bo rang puisa bo tongo. Hingkhe chini special chini Tripura ha o to chini Tiprasa ni bagwi se. Hai phano chwng agoi phaiya ni bagwi se, mane replace wng phai ta chini jaga o, mane chini chair o, chini chair o buini borok replace khai phai ta. Aboni bagwi. Tamo khe chwng khe socheton kwrwi hwnma hai. Hingkhe guide bo khaijak ya. Ang sana thangmani khe baksa chini borok rok guide khaijakna bo muchungjak ya se chwrai rok. Ang prai no try khai siga de, no je Pardita madam guide khaima hai khe sikla rok no guide khaina muchungo. Ang chesta bo khai hai phano guide khaijakna muchung ya. Ya oro no chini bagwi drawback mane kamaya wng ta saka o kai. Jotono khainani chesta khlai ta. Khaiya ta. Chini jora se chwngno twi dulnai kwrwi, guide khainai kwrwi, tabuk to kwbangma kisa sinai rwngnai wngkha khe chwrai rokno guide khaikhe chwrai rok jodi guide o, guidance ni tola o tongwi swrwng hakhe chwng teibo kuchugo kamani chini chwrai rok. Hingkhe tabuk chini borok bo hai se nungbo chao khe drugs rok akon rok wng tongo. Hingkhe tabuk tei kaisa hingkhe ang oro sana muchungmani khe nwng bai bo discussion. Chini borok le bwrwi simi se taglai. Buini borok khe chwla si besi tago na. Haya de. Oro to chwngno phwrwngnai ba chwla mang le. Bihar ni wngthwng, Assam ni wngthwng, Bangali wngthwng, joto chwla mang se. Hingkhe tamni khe oro chwla no nango. Samung kotor kotor kwrak kwrak haya de. Omtwi kotor kotor rok tisagani hingkhe bwrwi ni phan kom. Bwrwi bai chwla bai no tongna nango. Hai phano bwrwi khe tak thani khe chwla khe jugarwi rwani, thik rok khai rwani. Tei se oro ni o je nukmani khe mistri ni kam bo samung nango. Omo kath rok thik khaiyani, jora rok rwnani ba soman khainani khe na chwla ni samung hai ma tongo. Khe chini chwla rok hwnkhe o jaga o khainani sak sakno sikonjak ta. Samung hwnkhe kuno sikon kotor kwrwi haya de. Hwnkhe ta o department o, Textile of Ministry department o je deputy director hwnkhe chwla wngna ble. Hwnkhe a deputy director wngna khe ba kwrwng wngna nang ble. O bisoyo rwngya khe borok bahai khe wngna ba hwnkhe ri taknani saimani swrwngwi no borok bo. Borok omtwi hai swrwngwi chikono swrwnggragwi to deputy director wng haya de. Hingke haini bagwi o department puila ni simi ba sabo kotor wng hai ba swrwngte swrwngte tarpore no. Hingke o department o bo chwng kwbangma nukha, job ni seat tong ta, job khaijaknai like no di kerani rok phano. Hingke kerani, even kerani wngna sa si o line o expert wngjak wngna nang. Hingke nwng to tabuk BA bo pass hingke omo hai department ni kerani rok o phano nwng approach khai man ta. Haya de. Oro sai man khai khainai. Ma'am song tongo. Borok sanai. Borokno sadi, sudu takna simiya, oro to kerani bo tongo, podre pod tongo, hi ta computer rok samung khainai tongya de ba. Hingke abo hai rogo bo chwng hama ta. Hingke no computer swrwngjak de, swrwngna de computer, se de. 3 mas ni course rok swrwngna khai khe, borok achukma hai khe, achugwi khai man ta. Hingke belai khe hambai, nono Ishwar teibo hamari khai thung. Hingke buino bo chwng twi dului thangna nangnai. Hingke hai hai sibai. Belai no hambai mala. Hambai.